wa ase ebunge ya Kitutu cha North kaunti ya Kisii ase omujumbe w'ebunge y'Omwoske Chavet Nyakundi anyalikoba gakorokyo kwechikwa kwaye kubatakana amo nechinguma buna egati y'abantu igobarobereti gokora ukorobekana heligotenania okorosi gwa gwepara ye lami eywekurwa chinsemo chia Rugogo goika Motonto goika chinsemo chia Bonyonyo egento atabire buna nigo okugenda maminja nokugania kwa wananchi abo bogotokania kone igoro yepari yo kore noe nabo nigatabire na tariko chigwanjera na gento mne gekoreke na igo nigamochirie abamiriri bamugendera na makurose bunge yo ase ugotaburwa hekirenge kiyago chiase abananchi leno mondo gotebanga mbotare leno gotenye pare ya na diakoro o mondo na ote to kuweke kinote ni pare pare gataka kurumarani oneta yonyete neneti mwe woto mondo kanyete neneni tugacha sensi oneta yonyete neneti tugacha kegogi oneta yonyete neneti one singeje ire irenka umuntu atakitukuta gotenye pare yane na nganganyire tindarara yani kuru omwako mo ngimana nenge ko liye para ojote ne niye para yane mo seto wote ni abantu bami to tigenda mwamu endigitani ne libero to kolera bana interas twensi tu alengo boraye ndakigete bali barenge ngo boraye ndakiyakanu bacha batote biki bakolete bali barenge ndakiyakibaki jimi tu alote pare na nyebegete lami epare korkunya nyabioto kana bunyunyi na nyebegete lam epare abana boti metembe na nyebegete lam lakini gasireka ngajanga irora kiro monda tebe nkia korete iri arengo burai resendi ya regagire serikali tika kiro monda kolega siae abantu baminto kiskuru cheito tuarenge gochandika nindu tuarenge out of 11 sub counties tuarenge namba 11 out of 11 Moisonde for the first time tokaba namba nyesi kabisa 11 abana tuwaire university kurugesa omwako oyo tuwaire abana university 700 children to university for the first time. Alabo mo